hiêng kăp dŏ đing hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn gơ̆m đĭ čơpul a drơi ƀuh laih. Hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023, hmâo tơlơi tuh mơnah blah ti Dak Lak, snăn dua boh să ơi adai. Yơh, yơh. Să Ea Tiêu, laih anŭn să Ea Tur. Snăn drơi ƀuh jih jang tơlơi anŭn ang anai drơi mơnah blah hĕ. Tơdah drơi mơ̆ mơnah blah ôh nao kâo laih thŭn 2001, yơh, 2004, 2008, 2012 anŭn ñu pia ôn hòa. Yơh. Si Yuăn tin lač, kẻ phản động, kẻ phá hoại, kẻ bán nước, ƀuh yơh. Ƀiădah, ƀing drơi phản động yơh dŏ drơi ngă. Phá hoại yơh dŏ drơi ngă, bán nước yơh dŏ drơi ngă, drơi tuôm čĭ ƀu sĭt ñu mơ̆. Drơi tuôm bi rai dlê kơmrơ̆ng msĕ si Yuăn klin mơ̆. Yơh, yơh. Drơi tuôm krư̆ Yuăn klin mơ̆, drơi jing kẻ xấu. Drơi hmâo sang krư̆ mơ̆, mơ̆ hmâo ôh. Yơh, yơh. Anŭn jing Yuăn klin, mơnuih jhat, mơnuih ƀai, mơnuih bi rai djuai ania Đêga. Yơh, yơh. Bi rai dlê kơmrơ̆ng, bi rai čư̆ čhiăng, bi rai hlô dlê. Yơh. Ƀuh yơh, dŏ drơi jih. Lĕ kơnhal tuč krư̆ drơi mơ̆. Yơh lah. Snăn yơh, jih jang kơ tơlơi ñu msĕ si tŭ juă ngă jhat ƀai ană Đêga čang mơ̆ lŏ dưi gưt, mơ̆ lŏ dưi tŭ ôh, hrơi 11 mlan 6. Yơh. Mơnah blah djai tơpăn čô pôlis Yuăn klin. Kơ gŏ tơ anŭn si ñu lač pirat yơh mơ̆. Yơh lah. Ñu mă phung drơi, ñu krư̆ phung drơi, ñu kơđăl phung drơi. Laih hrơi anai, hrơi 16 mlan 1 thŭn 2024 ñu phat kơđi. Snăn ñu phat kơđi anai. Tui si ih ƀuh dŏ tơlơi phat kơđi anai. Plah wah msĕ si mục sư phung Đêga drơi. Laih anŭn plah wah phung djuai ania Yuăn klin si ih ƀuh dih, kâo čang ih ƀuh. Kâo čang ƀuh anai yơh. Kâo čang blang đôč sĭt kơ ană plơi pla ƀôn sang. Brơi kơ tar ƀar lŏn ala thâo. Yơh lĕ. Tar ƀar lŏn ala ƀuh. Yơh lĕ. Laih anŭn tar ƀar lŏn ala hmư̆. Kâo tơl kâo ƀuh kâo čang ƀuh anai yơh. Kâo čang nao ih ƀuh yơh tui ayŏng adơi ta anai. Brơi kâo čang abih bang met wa khua mduôn adơi mơ̆n ƀôn sang ta thâo, laih anŭn met wa khua mduôn ƀing gơ̆ kơnuk kơna ƀuh. Lăng čang kơ UN Liên Hợp Quốc quốc tế mơkra phat kơđi. Kơ ană čơreh ƀe ta. Anai kâo tơlơi kâo tơña kâo čang ih ƀuh yơh kâo tơlơi anai. Pơ mih, pơ lĕ ană ƀơi Việt Nam dih lĕ kâo tui kâo ƀuh kâo dŏ Việt Nam mơ̆. Kâo ngày 2, tháng 2, ngày 6 kâo truh pơ Thái Lan anai. Kâo dŏ pơ Việt Nam dih kâo ƀuh lu lĕ. Ƀôn anai mục sư mơ̆, ƀôn Tuat mục sư, ƀôn Du mục sư, ƀôn Ê mục sư mơ̆. Ƀôn Nu mục sư mơ̆. Pơ lĕ tao anai lu mục sư mơ̆, dŭm rơtuh, dŭm rơbâo, wơ̆t kâo ƀuh mục sư. Ƀơi krĭng Krông Pa, ƀơi tỉnh, ƀơi huyện, ƀơi tỉnh, ƀơi xã, ƀơi Dak Lak, ƀơi adih dih anŭn. Lu mục sư, samơ̆ truh hrơi arăng nao lĕ ană čơreh ƀe ta hmâo tơlơi pơmtuh anŭn mơ̆. Nao arăng iâu kâo lĕ, brơi mơdơ̆ng đĭ, pơhiăp đĭ lĕ. Lĕ jing ană čơreh ană Đêga tam lĕ, đa ƀơi nao đĭ nao pơ dih arăng Yuăn mơi đĭ ñu nao ƀơi Liên Hợp Quốc dih. Jing đơ đan brơi lĕ Yuăn mơi mơi mơak yơh, mơi mơi mơ̆ hma mơak lĕ yơh. Mơi pơk sang đang hma dŏ tŏ lĕ dih đĭ tŏ yơh, arăng thâo khăp thâo čang. Samơ̆ ƀing lĕ dŏ ƀăng sang krư̆ anai pluh rơtuh čô anai. Pơ lĕ arăng sư tơm lĕ mih Yuăn kơ dŏ mơ̆. Hmâo tơlơi pap, hmâo tơlơi khăp, mơ̆ Yuăn kơ lĕ, anai Yuăn kơ lĕ. Pap brơi kơ ñu wĕ. Đăm sư kơ hơi. Mih Yuăn mơ̆ hmâo tơlơi pơhiăp anŭn. Pă lĕ ană čơreh ƀe ană Đêga ta lĕ. Lĕ pô anŭn mục sư, pô anŭn mục sư mơ̆. Tiăm ƀu hmâo pơm jang mơ̆, hmâo pơm khă brơi, hmâo pơm lĕ brơi, hmâo pơm djru brơi. Tơlơi anŭn kâo ƀuh yơh. Kâo dŏ kơsem, dŏ kơsem pơmĭn lăng lăng mơ̆. Tui lĕ anăn mục sư lĕ. Tui ană čơreh ƀe mơ̆ anŏ mơgang lĕ. Mơ̆ anŏ pơmang lĕ. Mục sư anŭn lĕ tŏ tơlơi đaŏ, tơlơi khăp, tơlơi pap lĕ. Thâo anŭn djŏp ƀuh mơnơ̆ng ta lĕ. Ta lĕ ƀing khoa học ngă anai dih anŭn lĕ, thâo lĕ, rơgơi kơhnâo lĕ. Samơ̆ wơ̆t arăng hrơi pơmtuh ƀu pha, arăng truh dŏ lơ 16 anai, arăng tháng 1 anai, arăng sư ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Tơm arăng hrơi mă abih, tơm ƀing anŭn lĕ. Arăng tơña ih ƀuh lĕ. Mih Yuăn mơ̆ lĕ, pap brơi kơ ñu anŭn. Pô ƀing mục sư pă ñu nao. Lah. Mục sư lĕ lu, tao hrơi mục sư ƀơi Việt Nam tơ anŭn. Ĕp lăng. Tơlơi anŭn kâo dŏ pơmĭn kơsem, kâo lăng tlih lăng yơh. Mục sư pin ƀuh dơ̆ng lĕ. Kâo ƀuh arăng dăp tơm či laih. Yuăn dăp tơm đơ đan brơi abih kơ ñu laih. Lah. Pơ anŭn, anŭn ƀing ƀôn sang ta anai ngă lĕ. Ƀing cộng sản tơm brơi abih, kră met wa anai, kră met wa anŭn. Pô anai nao pơ dih nao pơ anŭn, ƀă brơi kơ ñu. Tơm abih kâo ƀuh kâo lăng. Ngă tui lĕ. Tơm lĕ ƀăng ƀeh pơm lĕ hmâo Ơi Adai, hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi pap. Lĕ hmâo tơlơi gum djru. Lĕ ta mơnuih tơpă sĭt, ta ƀuh tơpă, tơpă sĭt anai tê. Lah. Yua ta lĕ hmâo tơlơi đaŏ, hmâo lĕ hmâo ngă mục sư lĕ mơ̆ lĕ arăng brơi ta đăm brơi hŏ. Ta hmư̆ hĭ arăng yơh. Lah. Anŭn anai yŏng mĭn, yŏng blang brơi ta bruă anŭn. Anŭn, dŏ tui abih hĭ arăng kơ ta mĭn lah. Tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh dŏ ih lač anŭn. Anŭn yơh jing mục sư anai lĕ mục sư ƀu ñin. Mục sư kơnuă Yuăn laih. Ih lăng sĕ si dŏ ih tuăn mlô nao tơ čar Mi anai. Lah. Bơ ti Việt Nam lĕ tơlơi đaŏ đơi Đêga drơi mơ̆ mâo tơlơi ngiê ôh. Lŏn pưk mă ih yua jih leh. Bơ ih tuăn nao lĕ nao kơ Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ anŭn lĕ nao kơ Nhà Trắng anŭn lĕ lač tơlơi đaŏ ih ngiê yơh anai. Hmei yơh anai, kâo yơh anai, ƀuh yơh. Čĕ bơ lač si ngă ti Việt Nam dŏ mă mơnuih, dŏ kăm khă đaŏ Aê Diê, msĕ si ƀuôn Čư̆ Rơnia, ƀuôn Kơdŭn, ƀuôn Kô̆ Đung lĕ lu ƀuôn Canada ƀuh yơh. Bơ ih lač ngiê bơ anai ti ƀuh anai. Anai dŏ ngă jhat anai, anai công an Việt Nam bŏ sang anai, sang mơ̆ krĕč ƀuôn Čư̆ Rơnia anai. Khua pô pơtô anai, gơ̆ mă krư̆ leh. Thâo blŏ ôh. Yơh, yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn jing drơi ƀuh. Lu, djŏ nŏng hrơi anai ôh. Jing kâo ƀuh jăn păn kâo hŏ. Yơh. Ih kơi anai lĕ ñu ngă công an viên, công an dŏ thôn. Ƀuôn Tă Ra. Ñu ngă công an thôn anai lĕ, mông anŭn lĕ ƀuôn sang lĕ djai. Snăn ñu mă ih deh công nông nao đru ƀuôn sang ñu nao mơdiăng čuah lah. Nao mơdiăng čuah anŭn lĕ ñu đĭ ih deh jing ñu, ñu bla ih deh dŏ dăng công nông tơ ñu. Snăn ih kơi Yuăn anŭn kơ pĕ ruă ñu drăm djai kơi Yuăn. Kơi anai công an viên djŏ ai mang ôh. Ih đê rơgơ̆. Djai. Snăn leh gơ̆ drăm djai anŭn. Jing mŏk đĭ yơh Đêga drơi, wăt Yuăn ăt msĕ mơ̆n. Jing gơ̆ anŭn tăm jing anŭn arăng brơi đền bù ih nua gơ̆ yơh jing. Ih nua lĕ mŏ gơ̆ mơ̆ čang mă ôh. Ih ƀuh yơh, leh anŭn lĕ ñu pia dŏ tơlơi kơ luật pháp lĕ arăng krư̆ ih jing sĭt leh ih drăm mơnuih ih anŭn, mơnuih anŭn. Arăng krư̆ ƀiă lu 2 thŭn. Jing cộng sản ñu lĕ snei, luật pháp ñu. Krư̆ ih anŭn lĕ čang bi pô sang anŭn jing plă tlă, tăt ih nua plă đĭ leh jing krư̆ ih. Jih leh kơ đĭ, mlâo mâo ôh, dah lui ih ƀuôn sang, djuai găp arăng ngêñ, arăng krĕñ, arăng djai ih mlâo. Krư̆ ih bảo vệ tính mạng ih jing. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu phiăn krư̆. Tơdah kâo đĭ tluôn ih, ih đĭ tơ anăp, mơ̆ dah drơi dua ayŏng adơi samĭ. Tơdah kâo tơ tluôn djai, ih tơ anăp mơ̆ djai ôh, ăt ñu krư̆ pô djam găt mơ̆n. Ayŏng adơi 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 ñu mơ̆ thâo ôh jing. Luật pháp Việt Nam snăn ñu. Ƀiădah leh krư̆ leh wĭt mơ̆ng sang war. Snăn mŏ pô djai lă kâo tơlơi pap. Ñu lač ih đăm krư̆ ñu ôh, ñu lač tơ anăp tòa. Ih ƀuh yơh, Yuăn anŭn hŏ. Ih pap brơi anai sŏ ung kâo dhut ung kâo djai, ñu lač, ih ƀuh yơh. Đa dŏ đu anai dih brơi nua ñu mơ̆ čang mă mơtam. Dhut ñu leh, ñu lač. Snăn drơi ƀuh, msĕ si tơlơi mă dleh rai lan pih mă kơ nuih. Jing Yuăn klin lač pap brơi kơ ñu soh. Ih ƀuh yơh. Ih đăm djai ñu ôh. Yuăn pô ung ñu djai anŭn dŏ mơnah blah anai lač. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh. Yua ngă ñu lač snăn, ñu ƀuh leh cộng sản rất độc ác, djuai ana ñu yơh. Kơtư̆ juă ih Đêga drơi. Ih ƀuh yơh. Jing kâo ƀuh tơ anăp lă kâo krư̆ kâo 204 ti Mêwal drơi. Ti dŏ ñu pia anŭn, Đắk Trung. Gơ̆ mơduôn anŭn lĕ, nao kiă ih mô, leh wĭt kiă ih mô, hrơi dơ̆ng pĕ mơnăm ia ih mô. Anŭn kơ pin ia gơ̆ đưm hma gơ̆ đưm lĕ gơ̆ ngă grăn anai lah. Grăn ia, ia kơnang ia gơ̆ điêt mơ̆ gơ̆ ngă đơ anai. Rao anŭn đŭt mơ̆ gơ̆. Gơ̆ yơh ngă. Leh pĕ mơnăm ia ih mô, leh pĕ hơjăm puăn, leh khăt hĭ ih buat leh anŭn. Gơ̆ wĭt gơ̆ tŭk, gơ̆ djam gơ̆ dih. Snăn phung pĕ kơphê anŭn lĕ, jing hăng anai dih hăng ia. Phung dŏ pĕ anai hăng ia ñu kăp dlăng huĭ rơtlĕ kơphê ñu dih. Bơ gơ̆ dih anŭn gơ̆ pĕ mơnăm ia ih mô, leh anŭn gơ̆ ruai pĕ mơnăm ia ih mô anŭn gơ̆ pĕ hĭ bua, gơ̆ pĕ hĭ dŏ djam puăn, ñu ur mơtam ih gơ̆. Čang čăm čang biêng gơ̆. Snăn dŏ công an anŭn lač dŏ cán bộ quản giáo lĕ ih mơ̆ dưi ngă kơ mơduôn ôh. Mơduôn anŭn sui leh ñu tơ anai. Anai lŏn ñu mơ̆ djŏ lŏn drơi ôh. Hrơi anai ñu biểu tình leh 204. Khi nào chính phủ drơi brơi wĭt wĭt yơh ñu lač. Drơi mơ̆ dưi dŏ tơ anai lŏn ñu. Ih đăm ngă kơ ñu snăn ôh. Ñu mă phê ih ăl, ñu mă ƀiă dŏ tlâo pă kĭ čăm năm, ih brơi mơ̆ lŏn gơ̆ anai. Ih ƀuh yơh, ñu thâo. Snăn mơ̆ dŏ mŏ dŏ phung ayŏng adơi drơi mơnah blah djai anŭn. Ñu thâo cộng sản rất độc ác. Độc ác. Ƀing ñu mơ̆ lač ôh. Anŭn anai ñu mơ̆ brơi mơnah blah ôh. Snăn drơi bi mni ñu lu. Ƀiădah ƀơi đê drơi. Sĕ ih lač kơ nuih. Si ngă ih kơi tal sa ñu blŭ. Ñu lač dŏ tơ ia tiêu ia tur. Không đến nỗi ñu lač nghèo khổ. 80% mặc ấm, ñu ăn no, mặc ấm ñu lač, ih ƀuh yơh. Đất đai không thiếu thốn ñu lač, ih ƀuh yơh. Dah không thiếu thốn mặc dŏ, mặc ấm, ăn no anŭn. Si ngă ƀuôn sang drơi, msĕ si đăng rup kơ nuih nao mă bruă, pĕ tiu anai, ih băt jơ̆ng wĭt. Ƀuh yơh, grăp blơ̆, grăp anŭn, ih sai huă mơ̆ mâo djam ƀơ̆ng mơ̆ mâo lŏn jih kơ Yuăn leh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, anŭn yơh, phung anŭn yơh ak iam ja brơi dêh dar, phung anŭn yơh čar kŭp đang, phung anŭn yơh bim ia đang găp. Ih ƀuh yơh, snăn dah phŭn dô lĕ ih nuk Fulro kiă trăp ih ñu anŭn. Mơ̆ mâo lŏ hơdip ôh. Ñu kiă trăp yơh, ƀiădah anai ka thâo mơ̆. Ih lôi dơi hrơi anai ăt kiă trăp mơ̆ di ñu. Yang ngă, drơi ƀuh, Yuan lĕ chỗ nào có bóc lột, chỗ đó có chiến tranh, ñu lôi dây, ñu mơ̆ dŏ snei ôh. Ñu srăng tuh mčah, sĭ lăng, sĭ ƀuh, tơlơi anŭn, kâo čai mơ̆ dih. Ñu mơ̆ tuh mơ̆, ñu mčah mơ̆, tơ anăp anai. Tơlơi abih bang bruă anŭn lĕ, tơlơi mĭn arăng mơ̆ pơ anăp dih. Samơ̆ arăng tui sem lăng lĕ ƀing ñu. Samơ̆ tơlơi ñu lĕ, ñu ƀu tui hluai ôh kơ lăng. Ƀu tui hluai anŭn nhân quyền, ñu lĕ mơ̆ nhân quyền, ñu lĕ tự do lĕ ñu lĕ pơdih. Samơ̆ dŏ ngă tơm kơ anăp plơi pla ƀôn sang. Arăng tui lĕ ñu, arăng lăng tui lĕ ñu. Arăng ƀu tui sem lăng lĕ. Samơ̆ ñu dŏ ăt dŏ ngă mơ̆, ngă tơlơi gŏm, pơdjai tơlơi gŏm, ngă lu mta kơ anăp ƀôn sang, mơnuih đăk Đêga. Đaŏ Ơi Adai krư̆, ƀuh yơh. Jih jang anŭn dŏ nhân quyền anŭn jing ñu kĭ hră, ƀiădah ñu mơ̆ hmâo thực thi ôh, ñu mơ̆ thực hiện ôh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn sa ê lač. Ñu hmâo srăng dŏ snei ôh Yuan anai. Ih lâo dơi sa arăng srăng yua vũ lực mơ̆ kơ ñu. Dua ăt ñu khŏm kơdŭn đuaĭ tơ ala tăm ngih čang, ya ngă lŏn drơi mơ̆ yua lŏn ñu. Ƀuh yơh, anăm sĕ snăn. Tui kâo ƀuh lĕ, arăng anai người ác chỉ gặp người ác. Người dân dối chỉ gặp người dối trá. Yuan tơlơi Yuan ñu lĕ anŭn. Tơlơi anŭn. Samơ̆ ñu đồng ác anŭn, tui ta, ta ƀu dưi đồng ác ñu ôh, ta đuaĭ. Ta ƀu dưi đồng ác ñu lĕ ta đuaĭ hŏ. Samơ̆ ñu dŏ ngă khăng khăng, ñu chỉ gặp người ác hơn dơ̆ng. Yơh lĕ. Tơlơi anŭn yơh. Snăn yơh, Đêga ta lač, yam jeh ñu rah jeh anŭn ñu wai. Yuan lač,